Halo guys, kali ini kita akan mukbang. Ini guys. Ini. Kita kasih lihat guys, Mari kita coba. Oke, kita mulai. Mantap banget. Mantap. Kita tunggu dulu ya guys, kita mau ambil nasi. Oke, kita tunggu dulu. Oke, nih guys, ini nasinya guys. Coba kita makan saja. Mantap banget nih lah. Kalian ngiler enggak guys? Ya, guys. Nih. Kita coba kasih lihatnya nih. Ini dia. Mari kita makan. Pengen mau lagi. Ini kita coba. Mau bikin es dulu ya, kita tunggu saja. Nah nih guys, ini esnya kita coba dulu ya, karena pedas. Kita lanjut makan ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe biar aku makin semangat buat kontennya. Mantap. Udah lengkap ya, ada nasi nih, ini punya abang kita, dia nggak habis, ininya dia kasih kita makan. Minum esnya. Guys, nih nasinya lagi. Apakah kalian ngiler? Mantap. Kita ini makannya sampai habis. Pokoknya mantap.
lagi. Mantap. Kalau kalian mau cobanya, boleh. Tapi kalian bikin sendiri. Oke. Resepnya Indominya 2, Indomie goreng 2. Habis itu kalian campurkan. Nah, dah jadilah mie gabung. Kalian buat sendiri. Oke guys, tadi saya ikut sepeda santai. Kalau kalian mau lihat videonya di akhir setelah saya upload video ini. Ada orang di situ. Bapak kita gimana? Cek shock. Pokoknya istidah ya. Sekarang kita lihat jam dulu ya. Oh, jam 10.43. Kalau kalian mau lihat esnya nih, ini esnya. Coba. Mantap. Kita coba nih. Terang kan? Cocok. Jangan lupa like, comment, and subscribe menuju 100. Karena subscriber kita sudah 91. Oke, sekian video saya kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan tunggu video kita setelah saya upload video ini ya.